Акъикъа. Аллах буюрса, анга кёчдюк. Къайдам, кими акъикъа дейди, кими бешикге салгъан дейди. Къалай болады аны халы динде, эм да ненча мал къалай кесиледи, аны бир хапарын айт, Ахмат. Вообще, акъикъа не затды? Акъикъа деген бизни миллетде джангы сёздю. Энди дин тутхан бу джаш къауум билебиз, билелле, то есть немени, джаш къауум деген, мен да кесими ары къошханма, билелле, сёз ючюннге, акъикъа не болгъанын. Алай а миллетни кёбюсю акъикъа не болгъанын хапарлары да джокъду. Не затды акъикъа? Акъикъа да бу Файгъамбарыбызны алейхиссалату уассалам келген сюннети, бизни мазгъабда да имам ат-Тахауи суннат деб айтханды. Аллахха шукур этиб, мал кесген этесе. Ол малны шартлары, Къурман байрамда кесилген малны чы аллай шартлары барды. Ал, джангыз айыргъанлары не затды? Тиширыу болса бир, сёз ючюн, къой кесерик болса, джаш сабий болса, эки кесесе, Аллахха шукур этесе, Аллахха къурман этесе, магъанасы аны олду. Акъикъа. Дагъыда хадиследе келиб туралла дагъыда, «Аль-маулюду муртахинун би акъикъатихи» деб. Муну борчду деб келген, неме, мнение да барды, энди бизни мазгъабда алай болмагъанлыкъгъа. Неме, сабий байланыбды кесини акъикъасына. Хо, байланыбды деб да, хо, ол хадисни башха мазгъаблада ол хадисни да келтириб, уаджиб этгенле да барла. Акъикъаны кесген сагъатда эр киши дууасы бармыды? Аны айтыргъа, джукъ неме этерге керекмиди? Огъесе бу мени акъикъам деб да бойнун тартды, иншаллах, бисмиллах, Аллаху акбар деб да. Ол иннети эди, бисмиллах, Аллаху акбар деб да бойнун тартхан эди. Определённый ма бу айтылыргъа керекди деб. Аллай сёзю джокъду аны. А бирден кёб кесерге бола, сёз ючюннге. Бир, эки да, юч да, беш да, уллу мал кесеме десе да. Тууар кесерге да болады. Эм азына салгъанлыкъгъа, неме, чекни, эм кёбюне аны чеги джокъду. Ата бир, атаны къарнашы бир, кеси бир. Хар бир да кесебиз деселе да, эркиндиле. Тыйгъычы джокъду аны. Алхамдулиллах. Сора неме этелле да, бизде кесди, къайдам, бугъамы кесед, тюеми кесед, къоюму кеседи, аны къанын алыб бет башчыгъына джакъгъан этелле былай. Ол вообще къайдан келген, ол не затды? Къайдан келгенди ол? Ол бешик салгъандан келгенди. Ол араблада джахилияда болгъан адетди, исламгъа дери. И кёб миллетлени, джахилия миллетлени, исламгъа дери болгъан адетди. Имам Хаким келтиреди хадисни Бурейдадан, то, что арабда джахилияда, ислам келгинчи джахилия деб айтылады да. Сабий тууса, анга мал кесе эдик да, бетине джакъгъан эте эдик, къанын. Андан къанын деб да. Ислам келгенинде, дейди, сабий тууса, неме этебиз да, мал кесебиз. Мал кесебиз да, къанны андан узакъ этебиз да, бетине, манглайына немени джагъабыз деб. Загъфаранны. Шафран. Шафранны, хо, шафранны джагъабыз деб. Келген хадис да. Ол джахилияда болгъан адетди, аны ислам келгенинде отменить этгенди. Ол келишген зат тюлдю, сёз ючюн, къан наджасатды, ол кирди да. Барыб аны сабийни бетине джагъаргъа кереклиси джокъду. Аллахха шукур этесе, мал кесесе, алай ол затны неме этмейсе. Былайда немени юсюнден да, Алибек, бешикге салгъан. Энди бюгюнлюкде биз, сёз ючюннге, бешикге салгъан, ол миллетни дин болгъунчу заманларындан келген адетди, сёз ючюннге. Бюгюнлюкде ол кёчгенди бери, ол затны биз айтабыз, бешикге салгъан дейбиз, ол сёз къалгъанды. Къайдам, кёб, энди динге дери кёб тюрлю адетлери да болгъанды. Бир хапар айт сен немени юсюнден, бешикге салгъанны юсюнден, иншаллах. Энди бешикге салгъанны юсюнден былай къысха алсакъ, кёб тюрлю заты барды. Бек уллу къууанчды ол. Бек уллу къууанчды. Чыртдан да ма юйленнгенден аз заты болмайды аны ичинде. Къайдам, джау джибетилед, эки джанындан джууукъла келелле, къайдам, не тюрлю зат да болад. Бешикге салгъан сагъатда энди белгилиди да, къызны джанында салгъа болад, джашны джанында салгъа болад. Къызны джаны салса, джашны джаны келед, къайдам, балачыкъны кёреди, аны былай кеслери алалла да, бешикге салыб, кеслери тебретиб кёрелле. Къайдам, ол затла, Аллах айтса, динге къаршы келмейле. Бюгюннгю кюнде, къарнашларым, эгечлерим, ол затны тутханыбызгъа хата джокъду. Алай а, къайдам, былай ол манглайына къан джагъыб, ары этиб, бери этиб, ол артыкъ затды. Ол бизге бюгюн кюн керек тюлдю. Сора дагъыдасында къалгъан заты, Аллах айтса, бир-бирине сый бермек. Джокъду да, неме, бир-бирине сый берсе, саугъа берсе, къайдам, сюебиз да саугъаланы барыбыз да. Сюебиз, алхамдулиллах. Сора аны тышында къурманлыкъ этилед. Алайда тохтаса, джокъду да проблем, къарнашлар. Аллах буюрса. Не тюрлю да суевериягъа байланмазгъа керекди бир. Алай а болуп тургъанды, эгечлерим, къарнашларым, бешикге салгъанны юсюнде болуп тургъанды кёп келишмеген затла. Алгъыннгы адетледен бешикге киштикни салгъандыла, сабийни салгъынчынга, юйню мюйюшлерине гырджын зат салгъан, аллай затла болгъанла, керексиз адетле болгъанла. Эм да ол джашны джаны келип неме этсе, ол ала кеслерича бешикге салып, бешикге тебретген специальный ритуаллары болгъан, аллай затла тюйюлдюле, джарамайла, аллай затланы этерге болмайды, ала байланыргъа да болмайды. Байланыргъа да болмайды. Алай а, альхамдулиллях, мал кесип, къууанч этип, адамланы джыйып, дагъыда бир соруум как раз ол неме этгени бар. Кесилген малны соруучандыла, аны садакъагъа бериргеми керекди, миллетни джыйып сыйларгъамы керекди, ол кесилген малны тыйыншлысы къалайды этилгени? Садакъагъа берирге да боллукъду, къонакъ келгеннге да ашатып, чачхан да этип, немеди, Къурман байрамдача. Ашатхан да этесе, чачхан да этесе, сыйлагъан этесе, хо, сыйлагъан да этесе, джарлыгъа берсенг да, аны немеси джокъду. Альхамдулиллях. Алайды да, биз бюгюнлюкде ол адетибизни аты къалгъанды, сёз джокъду, бешикге салгъан деп. Ол бюгюнлюкде ол динде келген затны аты тюйюлдю, алай а мынга байланнганды да, Аллахха шукурла, тыйыншлысы. Андан сора да акъикъаны тыйыншлысы къайсы кюн этмекликди? Хадисде келгени джетинчи кюндю. Джетинчи кюндю, мал кесесе, чачын джюлюйсе, чачын базманнга салып, ненча грамм чыгъарса да аны, не кюмюш бла, не алтын бла садакъа чыгъараса, и не дейле, сюннет. Ат атайса и сюннет этесе. Джетинчи кюн эталмасанг а? Джетинчи кюн эталмасанг, 14-чю кюн деген алимле барла. Сора 14-чю эталмасанг, уже къайсы кюн этсенг да, акъылбалыкъ болгъунчунга дери. А сёз ючюн, джетинчи кюн, сегизинчи кюн, 10-чу кюн этип къойса о? Джокъду хатасы. Боллукъду да, именно ол кюннге деп бегип, сюннет, сёз ючюн, ол кюн. Алай ол кюн эталмадынг. Къайдам, больницада бир кесек тыйдыла. Хо. 14-чю кюн сакъламады да, чыгъар кюн. Бизде, сёз ючюннге, къалай алайда, ол больницадан чыгъар кюнде неме этерге, байларгъа кюрешелле, мал кесмекликни, неме этмекликни, юйге келгенлей, сразу мал кесерге излейле, баш этерге излейле, ол кюнню, ол джетинчи кюннге тап болады, сёз ючюннге. Андан арысына къайсы кюн этсе да, тыйыншлы. Хо, хо, кесине тынчыча этерикди. Альхамдулиллях. Мен да Ахматха да сорайым. Мен да Ахматны къоймайма да. Сёз ючюннге, джаш тууду, эки мал кесерге излейди да, эки къой кесерге излейди. Бирин туугъан кюнюнде кеседи, бирин да джетинчи кюнюнде кеседи. Хатасы джокъду, акъылбалыкъ болгъунчунга дери кесерге боллукъду. Хо, кесерге боллукъду. Къаллай бир да. Ну, акъикъа деп. Хо, акъикъа деп. Биринчи джыл биринчи къоюн, экинчи джыл экинчи къоюн кессе да. Машалла. Машалла. Акъылбалыкъ болгъунчунга дери этсе, игиди. Джыл дегенлей, ма сеннге да вопрос. Джыл гырджын этелле да. Джыл толса сабийге, бай, джыл гырджын деп, неме да. Ауузуна да тюрлю-тюрлю затла салып. Тёгерегине салып. Хо, къайдам, къыптыны сайласа, быллай адам боллукъду. Чёгючню сайласа, быллай боллукъду. Ачха. Хо, ачха сайласа, бир зат боллукъду. Ол суеверие болур ол, къарнашым. Суеверие болур, Аллаху аълам. Джокъду да, алай, динде болгъан зат тюлдю ол энди. Тамам, энди ма немеди, джетинчи кюн акъикъа этдик, андан сора баш джюлюу дединг. Джюлюдюк, баш джюлюу. Садакъа чыгъардыкъ, чач. Баш джюлюуде къыз сабийни, джаш сабийни да башы джюлюнеми? Бирча. Бирча джюлюне. Хо, альхамдулиллях. Садакъа чыгъардыкъ. Ол чачын тыйыншлыды, чегип, аллай бир весине кёре, алтын бла, не кюмюш бла, не кюмюш бла, къарыууна кёре. Къарыууна кёре садакъа береди. Хо. Не да ачхагъа буруп дейсе да. Хо, иги да ачхагъа бураса, алтынлай. Алтын чыгъарып, джюзюгюн бере бересе. Башын лезвие бла джюлюргеми керекди, или машинка бла джюлюп бара боламы? Къарыууна кёре этсин. А так лезвие бла джюлюсе игиди, потому что буруннгу Файгъамбар алейхиссалату уассалам зат алай джюлюп тургъанла. Алай къоркъгъан да бар, джюлюялмайма деген да бар, парикмахерский юйюне чакъыргъан да бар. Энди бюгюнлюкде тынч лезвияла, безопасный неме, джюлюрчады, алхамдулиллах. Ой, аллайла да кёргенбиз да. Хо, хо. Джюлюдю, кептирди чачын, не? Аны суулай чегергеми керекди? Бир талай граммгъа артыкъ боллукъду. Кеси да кёп чачы болгъан сабий болса. Кеси да кёп чачы болгъан. Тамам. Хо, чегеди да, садакъасын чыгъарады. А чачындан да сора не этеди? Чачны юсюнден джамагъат бир кёп соралла. Ма кесигизни чачыгъызны джюлюсегиз, не эте эсегиз, ол чач бла да ма не этериксиз, Аллах разы болсун. А кесини чауугъу чачына не этеди сора? Кесини чачынга не этесе? Не этерге болады? Кюйдюрюрге боламыды, бастырыргъа боламыды? Кюйдюрюрге да болады, бастырыргъа да болады. Канализация узакъда тюл эсе, Но лучше, неме, канализация ийме да, кюйдюр да, не да басдыр да къой, иншаллах, алайды да. Аны ритуалы джокъду, хаджи. Джокъду аны ритуалы, ол чачды. То есть анга байланыб, джюрегинги анга байлаб, джукъ этерге керек тюлдю. Ол чачды. Единственный, биз муслиманла тазалыкъ дейбиз да, алайда бир чач чыгъыб, алайда бир тюк чыгъыб, джел юрген ишге алыб айланмазгъа керекди аны. Тамам. Да сюннетни хапары айтылды. Всё, джашны джарашдыргъанла уже. Болду энди. Сюннет а къачан этиледи? Ол да джетинчи кюнде, амал болса, ол дохтур зат да эркинлик бериб, этерчабыз десе, джетинчи кюн этилсе, ашхыды. Эр киши сабийге джетинчи кюн. Ол джетинчи кюн этелмесе, не къадар дженгилирек, сабий ангылы болгъунчунга дери. Ха, ол бюгюнлюкде медицинада айтады, сабийни ненча эсе бир кюннге дери ичинде алкъын ичинде нервала сформироваться этиб бошамайды, ачыны ангыламайды. Ачымайды алкъын дейле да. Сора тыйыншлысыды, тыйыншлыды. Бюгюнлюкде, Аллахха шукурла, врачларыбыз бардыла, джетинчи кюн этелле, къайдам, 10-чу кюн этедиле. Проблем джокъду, излесегиз, бюгюнлюкде, и сабийликде этдириб къойсагъыз, аны тынчы бла къутуллукъсуз. Сюннет этгенчинге джукъ этерге керекмиди? Къой кесген, бизде, сёз ючюн, мен тюбегенме, ма бу азият, неме, къраллада, узбек, таджик, алада ол целый праздникди. Сабийчикни юйге кирген джерге олтурталла. Такъыячыкъ салалла аллына. Ол джангы сюннет этилген сабийге алайына такъыячыкъ бла джабалла. И тюз аллына хар кирген ачха къуюб барады. И къазанла бла плов этелле, хар кирген сыйланыб чыгъыб барады. Бизде. Хаджи, бизде да болсамы дейсе, алайсыз да адетлерибиз кёбдю дерди. Огъай, огъай. Огъай, огъай. Аллай зат этилгенин кёргенме, алай а, дин бла, сёз ючюн, сабийге сюннет этилгенине джукъ неме этерге керек боламыды? Керек боламыды, хаджи? Мен билиб, аллай зат джокъду, къайдам, артыкъ джукъ этерге керекди деб да. Огъай, желать неме бар, разрешённыйди. Огъай, этеме десенг, этеме десенг, ол харам да тюлдю, бидагъа да тюлдю. Сюннет этилгенине джукъ къанатыб, джашланы джыйыб, отмечать этеме десенг, дин бла немеди. Запретный тюлдю. Запретный тюлдю. Этгенле да болгъанла, этсенг, эркинлигинг да барды. Алай ол миллетде адетде джюрюмей эсе, этмейсе. Этмейсе аны. Алхамдулиллах. Мен да сюннетни юсюнден айтыргъа излегеним, къошаргъа излегеним дейик, ол затны этерге керекди. Бизни миллетде былай къарыусуз джюрюген адетди ол. Алыб къарасакъ, башха Кавказда джашагъан башха муслиман миллетлени ичинде да бизни миллетде къарыусуз джюрюген затды ол. Ая ол дин джаны бла ашхы болгъанны тышында да, къайдам, саулукъгъа да, затха да, тазалыкъгъа да керекли затды да. Ол затха эс бёлюб, ата-ана сабийликден сабийни ол затын этиб къояргъа керекди. Эм уллугъа да, къартха да ол затны эсгертиб, айтыб, уллу да, къайдам, ата-ана джюреги бла былай сабийге неме этерге да боллукъду да. Ол къалай этиб къояйым сабийиме алай деб, уллу юйде, къайдам, огъай этдигиз деб, неме этерге керек болгъан этеди ол затны. Айыбха да санагъанла барла аны. Айыбха санаб, былай, ну, джахилликди да ол, бары да билмегенлик, ангыламагъанлыкъ. Аллах кеси ангы берсин. Бизде кеси да, бизни мазхабда сюннет болгъанлыкъгъа, Шафииде, сёз ючюннге, бек къатыды да, ол сюннети болмагъанны имам этерге болмайды. Къайдам, алада совсем къаты болгъан мнениела барла да, биз неме этгенликге, динде керти былай этилирге керек затды. Аллах кеси болушсун.